Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 37, Guaraní 1. Descansar, pytu'u, pytu'u. Número 2. Descascarar o pelar, pire'o, pire'o. Número 3. Desorden, sarambi, sarambi. Número 4. Reírse, puka, puka. Número 5. Relámpago, aratiri, aratiri. Número 6. Ruido, tyapu, tyapu. Ahora vamos a ir viendo las oraciones. Número 1. Hetáma amba'apo, apytu'útama michĩmi. Hetáma amba'apo, apytu'útama michĩmi. Mucho ya trabajé, voy a descansar un poquito. Número 2. Pe kuñataĩ oipire'o pe mandi'o. Pe kuñataĩ oipire'o pe mandi'o. Esa señorita está pelando la mandioca. Número 3. Pe jagua oike che kotýpe ojapo sarambi. Pe jagua oike che kotýpe ojapo sarambi. Ese perro entró en mi pieza a hacer un desastre. Número 4. Ahecha che sýpe ho'a ha apuka. Ahecha che sýpe ho'a ha apuka. Le he visto a mi mamá, se cayó y me reí. Número 5. Oky ha ivai aratiri. Oky ha ivai aratiri. Llueve y está feo los relámpagos. Número 6. Che ahendu tyapu che kotýpe. Che ahendu tyapu che kotýpe. Yo escucho ruido en mi pieza. Mucha suerte con la pronunciación.